I am who I am. 我就是我。Saya adalah saya. I am who I am because I have my teacher. 之所以有我，因为有老师。Saya adalah saya karena saya memiliki seorang guru. Great teacher is a work of art. 一位伟大的老师是一部艺术作品。Guru yang hebat adalah sebuah karya seni. A great teacher is a key to a success. 一位伟大的老师是我成功的一把钥匙。Guru yang hebat adalah sebuah kunci kesuksesan. A great teacher can change a life. 一位伟大的老师能改变一个人的生活。Guru yang hebat bisa merubah kehidupan seseorang. I learned that I don't have to be like everybody else. 我学到不必与他人同样。Saya belajar bahwa saya tidak perlu sama seperti orang lain. I learned that everything is possible. 我学到万事皆有可能。Saya belajar bahwa kita dapat melakukan segala hal. I learned not to sweat a small stuff. 我学到我不比其人有天。Saya belajar untuk tidak khawatir mengenai hal-hal kecil. I learned that we can approach knowledge with a sense of wonder and fun. 我学到我们能尽在的开心的学习。Saya belajar bahwa kita dapat belajar dengan cara yang menakjubkan dan menyenangkan. To each and every one of my teachers, I thank you. Untuk semua guruku, terima kasih banyak. 敬爱的老师们，谢谢您。好，老师好，感谢老师的教导，感谢老师为学生们付出过的每一秒。我的老师很厉害，远远超人的状态，起早贪黑，无私奉献，还有智慧的脑袋。老师千万别生气，小孩孙子没人替，我一定好好学习，不耽误考个好成绩。祝所有的老师今天教师节快乐，祝你没有烦恼，没有伤悲，快乐每一刻，耶、yeah!。送给你小星星，送你花一朵，你在我生命中太多的感动，你是我的天使，一路指引我，无论岁月变幻，爱你唱成歌，听我说谢谢你。谢谢你，感谢有你的幸福。
谢你，感谢有你。